Njukie kumio Baba wi Mwathani, uringaga biama bia kurigarania, ugaga ikutharima ukatharima. Nie mbitagwa Celestine Thia Kangangi, na nae kithaka riria kithaka nario ni kibiu. Riu nirio niravecana uvoro wakwa. Naciarirwe 1922, nirio naciarirwe. Agituika Paulo mutumiria. Riu mbaria uvoro wa kimiaka, naciarirwe 1936 January. Riu gutugeragia gwicukuma kawira riu tukiremagwa nondu wa tumiaka nwa tugenda ngu. Na twina family ya cucu, matae na ithe kana nyina amwe. Kamatukiaga tu, tukiuragia ni tweka atia. Tondu ta riu nyomba ino ndukumiona, ndi mundu. Varia ni ngwiciria mwana tuvuri tweri. Na kuria kwingi na guku itherero nakuo taguo. Riu nwa Ngai twitaga tu, tunae na thina na tunae na thina tutae nayo. Wathu ingi tukuthagata, matucuiririe riu tugatethania na tumiario, ingi tungika atia? Riu tuge riu tuthiite na mbere wana kurima, na uria turarima riu irio itirauma migundari uria ciaumaga indi iyo yae na vau mbere. Na turavanda mboco, tukavanda mbembe, na nginya matunda ma migembe twi namo, na matunda ma mithemba yonthe ni turarima riu, nikuo matarona mbura ya kwigana. Ngithii kuroria, riera rirauka o rigicenjagia, o ritigicenjagia, tutingimenya riracenjia ni undu wa ki. Na mundu agacererwa ni kuvanda vanini, mbura riu ni iraura ikinathii, na icio ciatigwa imerete, nicio mundu agaketha tunini. Era ni cenji, tondu kuringana na uguo gukoragwo kuvana riu, tiguo kwavana tene. Riu ci tene tutiaraga mbembe na fertilizer, riu ci twaraga uguo na tugaketha. Ngi, riu tondu matu nimo maokaga i, mbuga maraoka makavituka na matae na mbura. Ini. Ona wakaire ni waiure muno na kimera giture. Riu tutici kuu ni maundu ma Ngai kana ni atia. Mbere, ni twaraga ngwaci na ikabua. Tugacoka tukara mianga na ikabua. Riu umunthi, ngwaci kuu ngukwira ciaragwa Ngai ikaguka itana ingi iu. Ndici ikoragwo ikireta thina niki? Mianga twara, mianga ni ikubua yo, nayo nundu anga wa rera, ikambiriria kureta thina uguo, ikagia kuu ndari ikiricagwa ni tunyamu twingi tutakumenya. Ni mbuga ta ingi na njuria, no ndugagira, no uramenya uria gukoragwo gwikarie. Muthuri no kwambetagirira na kiria gigutura. Ngakuinira Mwathani, ngakuinira, uria kuuma na Mwathani Jehova.